Palli vastuvõtmiseks tuleb õigesti valmistuda. Kõigepealt seisuasend. Servi vastuvõtja lähtekoht peaks asuma tagapiirist 2-2,5 meetri kaugusel. Palli tuleb sööta võrgust 1-1,5 meetri kaugusele ning seda ei tohi suunata kaasmängija küljele, vaid võrgu suunas üles ja ette. See suurendab rünnakojal vaatevälja, millest räägime järgmise harjutuse juures. Pallile tuleks vastu tulla pigem väikeste kui suurte sammudega. Tunnete alati oma jalgade liikumist. Ära unusta, et enne vastuvõtmist on väga tähtis palli jälgida ja ette aimata selle langemiskohta. Ära tõsta käsi õlgadest kõrgemale. Vastuvõtu ajal peavad käed olema seongus ja pingul, kuid nad ei tohi olla õlgadest kergitatud. Pärast vastuvõttu peaksid käed jääma mõneks ajaks seongusse. Vastuvõtu ajal ja vahetult pärast seda käsi ei lahutata. Palli õigesti söötmine ei ole raske, kui sa tead selle mänguelemendi põhireegleid.